Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Nature fuller, deeper, Jesus loves you sweeter. Sweeter as the years go by. Net. Pasalamat dito sa Ginoo nga giyong tagaan ka pagid sang duga nga kabuhi kaway pa mangin fruitful pagid ninyo mga kinabuhi nga makita bala sang tanan nga tawo nga mga example mo sa inyo mga members dason magtutong pagid sa pagpangalagan sa Ginoo hindi tagid pagpabayaan ang aton nga obligasyon sa Ginoo kaya mo ina ang aton obligasyon again tugan niya kita para nga mag-alagad sa iya gani kamay pa nga ang imo nga mga tinuig nga nagligad pasalamatan mo sa Ginoo ang gintagaan niya ka good health kagisan pa sa palabuto niya ini nga year 2024 mangin blessing pagid kamo sa tanan niya mga katawhan. Hey, happy birthday. More birthdays to come. Kabay nga palawigon kapag isang Ginoo. Makandabot lang nga siya, ayos na na. Kakwa ka man simil. Wala. Happy 60th birthday! Hello, Nini Sinda. Kabay nga malipayon ka sa iyong pag-celebrate sa iyong birthday. Kinakalipay ko may ikaw nagatipan sa akin sa kamay pa ko. Sumuman nga isang nagkadto kami na sa Baruta kung sa Bumangas. Nag-work kami na po pila katuig. Sa mga memories ang akong mga bata sa inyo. Kalipay kami sa buong celebrate ka sa imong pagpila na imong birthday. So, gabay nga mag-enjoy ka, kagabay ang blessing sa Ginoo mangin damo pag inyo magabot sa imo kag imo makabuhi magkawit pa, mag-minister ka sa bulaton sa Ginoo sa Baruta kaupod ni Pastor Edsel Pagayunan. We are happy to say we love you. Here we go. Happy birthday, Nini Sinda. We love you. Miss you. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Kani Ninette. Sige. Happy birthday ka, Ninette. Thank you for your life. Thank you sa kabuhi mo nga aging surrender kay Lord. Thank you for being an example to us towards the ministry. Salamat man sa imo katutong nanging dako man hangkat sa amon mga bagyo pa sa pagpangalagad sa Diyos sa full-time ministry. More birthdays to come. Kag bisan pa nga Ginoo mag-bless mo at that age. Kag Ginoo magpakamayo. Hello, Auntie. Happy birthday, 60th birthday. I'm very blessed having you as my aunt. Nga very thoughtful, good. As I can remember, halin sa kamaygid ko, you always give me biskan ano lang ang mga bagay nga ginapasalubong mo gid samon kada puli mo sa bagaas. So I'm very blessed and thank you sa imong life nga blessing gid sa mga close mo. Kag as an example nga nagapangalaga ng natutom kag nagapadayon gid biskan ano ka good life biskan mga struggles and mga trials nga naagyan sa kabuhi. Ante, I pray nga ikaw pagid i-bless ni Lord sa imong life, more birthdays to come, more blessings, good health
sa imo, kag sa imo nga whole nga family. Happy birthday! God bless. Happy birthday! Enjoy your day. Happy 60th birthday, Ninette! Despite the distance between us, I love you more than words I could ever express. We may not talk every day, but know that I cherish you and more so on your birthday. Happy birthday, Auntie. Wishing you good health and more years to come. Happy birthday. Happy birthday, Nine. Love you. Mwah. Hi, Net. I wish you a happy birthday. Have a wonderful time. Praying for good health and many more years to celebrate. God bless you. I love you, my dear sister. Hi to my beautiful sister, Ninit Namon. I just want to greet you and I just want to tell you that I'm so proud of you, Nini. You've been a good sister to me since your advices, your counsels really prove that you're a good pastor's wife. And not only that, you're a great mother to your children. I just want to tell you that you're really a true woman, like in Proverbs 31. Your life is a living testimony to those around you who love you also. So you're already 60 years old, but I just want to tell you that you don't look like your age, Net. Happy 60th birthday. I hope God will give you more birthdays to come. We love you always and forever. Have a full blessed day celebration. God bless you more. Wow. As soon as I heard that I have this opportunity to greet you on your special day, I grabbed the opportunity right away. Imbes magpagwapa ako, mas importante nga mabalaan sa kalibutan ang how special you are in Daisenda. I call her Nenet. I am what I am now because of your faithfulness, Nenet. I'm forever grateful. Masubo lang nga hindi ako makakadto sa birthday mo. Pero I really want you to have a blast and enjoy your day with your loved ones and your friends. Diba, ina lang, just sa tsura ko, no? Wala ko kapagwapa. But I want everybody to know kung ano katutong ka Inday Nenet nga nagapukaw sa una sa akon kung Sunday kay permi lang ko gapulaw kung gabi hindi ko yakabugtaw aga pa ara na sa iga sa moskitero ko kagday bugtaw na masimba kita and her patience paid off. Subong kilala ko ang Ginoo. Kag wala ako sang ipabugal more so than my relationship with the Lord. Na kilala ko ang Ginoo because matutong nga ginababugtaw ako ni Inday Nenet nga masimba kami kada Domingo. For that, Inday Nenet, I'm forever grateful. And the glory belongs to God. Happy birthday. Tani na sa inyo dira nga nagawitness sa Ginoo mangin matutuman kamo parehas kay Inday Santa. Glory to God. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to
Mama. And God bless you. I love you. And enjoy your day. See you. Hi, Ma. Surprise! Well, happy 60th birthday to the most amazing woman in my life, my mama. You're a true inspiration and have shaped me into the person I am today. Thank you for your love, your wisdom, and unwavering support throughout the years. I am so grateful to have you as my mom, and I hope this special day is filled with love, laughter, and joy. Here's to many more wonderful years ahead. I love you more than words can express. Praise be to God to the 60 amazing years. Happy birthday, my beautiful mama. I love you, Ma. Enjoy your day. Bye.